Barako sit up. Yan kay Boss Badge. Yan, boss natin yan. Ayan. Oh, ayan. Medyo may pinaghahandaan. Medyo may competition daw. Na-miss ko lang to. Dati na to rito eh. Kaso medyo natagal, oh. Ayan. Sige, sige. Yan, yung mga simpleng sit-up pero makikita mo naman talaga. Yan, dun tayo sa harap para medyo Ay, sama mo naman kami. ayun, oh. Ba't dumami yung kabayo? Dito na kami. Yung kabayo dumami. Hindi, joke lang. Ayan, yung mga kabayo. Medyo naghahabulan sila. Ayan. Oo. Para Sabado. Alam nyo na, pag nakita nyo to, alam nyo na. Ayan. Medyo malaki na inaabot. Pag nakita nyo to, kilala nyo na to. Yan, dito lang sa Rian Stainless. Para kasama yung shop.